Nga Ba, iba na ta ngaran didi, attorney. Member consumer owners. Uy. Di, kay cooperative ka rin do. Ada kay, yan, ada nira ginkikilala nga owners, oo. Adto, di man ginkikilala. Hala, sige na. Kay bangin mas makarit iton GM yana. Ay, kay, oo. Engineer Fernanda. Oo, engineer. May pasabot ni Engineer Fernand Paul Tan nga iton schedule iton NGCP, may-ada hira sinisiring nga power service interruption. Yana nga Biyernes, Nobyembre 13, oy, Friday the 13th. It bug-os nga franchise or coverage area hit LIECO 2, lugar Tacloban, Palo ngan Babatngon. It hinungdan hini sinisiring nga correction hit critical hotspots ngan correction hiton conductor defects ha kalab-an hit Babatngon Arado 69 kV line. So, Nobyembre 13. Hin-o man iton, pira nga apektado ito ngatanan? Tulo nga mga lugar. Pira ka oras? Babatngon, Baa. Kay alas 5 pa la it kaagahon, waray na kuryente it Biyernes. Hasta ngada hiton? Alas 8 it aga. 3 hours. Madali. Ngalungaw, kauna naman an kuno magkulop naman. Diri. 3 hours sila. Oh, so, ada siring kan Engineer Tan, baga, pasensya kita, kay importante la it ini. Waray problema, Engineer. Importante napasabot. Salamat, Engineer. Maupay gab-i, mga taga-LIECO. Buntugon man kuno ito nga iyo kuan, stasyon. Lagi buntugon. Good eve, Kuya. Attorney, mamamasko kayo nga duha. Sige. Waray ko gadi paralit bisan la ka pangkape. O ba daw, anin tawon, bis kuno baga pangkape. Sige la, waray problema. O, upay kon makakadi ka, kuan, makakadi ka stasyon. Kawawa naman siya. Kuya, greet ko hira Marian Daang ngan Mylene Kabakaba ngan Dupax Auris ngadto kan Alan Kaaya, amo ini hi Junie Abalos han Barangay Sirab. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Hain na it bagyo, Ulysses, adto na may kuan, partida ha Luzon. Naglandfall na. Oo. Landfall ha Quezon. Yun, oh, Quezon, didto may Polillo Island. Lalawigan han Quezon. Waray kita dinhi, talwas kita. Salamat sa Diyos, siring pa man. Kuya, ginpapangamusta ko an Rital family ngan Banaog ngan Basas family. Amo ini hi Junie Abalos. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Yana nga mga bulan ha langyawan, kay ano pag autumn, nalalaya it mga dahon hiton mga puno. Okay. Tapos nagkakataktak pag ma-winter na. Kuan ito, actually, ito nga mga kahoy, endemic ito hira didto ito nga lugar, kay haros ito nga tanan, kay labi na iton kay kuan man hira, four seasons man hira. Karindo, di ba? Spring, summer, autumn, and winter. Yan. Kita dinhi, duha man la. Oh, rainy ngan hin dry season la kita. Oh, katapos kita, tatdupot, pakikinakadtuan, kay gusto naton magpulupukod didto yelo, didto snow. Agi, hira liwat gusto ko man ni, kay moro pa it klima dinhi. Hadton gutiay pa, Karindo, duman kan ako nadto inin inop. Inin makadto ngani ko Amerika. Magdadara ko hin gatas an ebaporada. Oo. Di mo kalat si Conilo. Ngan iton sahog iton kuan, iton halo-halo. Halo-halo. Oo. Oo, kay masakmit gud ako didto iton yelo. Oo. Tapos ibubutang ko didto baso ngan. Oo. Paghihimo gud ako hin halo-halo. Halo-halo. Maupay didto, paghimo hin halo-halo siguro, Karindo. Waray ba, kuan, barato la, kay waray bayad it kilo. Di ba? Totoo nga inop. Attorney Abet. Inop ko ito, tungkol pa ko. Kuya Rindo, ano't maupay hini? Kay tak pinanganak, magkakanta daw hiya pamasko ha akon. Okay. Ha Messenger kuno. Adto na daw la niya kukuhaon ha Palawan it kwarta. Hagoy kada akon gasto. Okay iton. Ayaw, kumbaga may-ada ka malaya, hatag ito imo mga inaanak. Ayaw paghalot yana nga Pasko. Ayaw, kay Pasko. Maaram kamo, di ka ngani, kamo mga ninong, ha, upod na kami ito dida. Maghatag ngani kamo yana nga Pasko. Ha? Hit sunod nga tuig, doble ito niyo kikitaon. Balita. Di daw, oo. Ngan mahatag ngani kamo, Ayaw iton maraot it buot. Balit, ano? Di ba, di mo nga siguro, ya, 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 oh, kadto na, lakat na, lakat na, lakat na. Amo ba ito, turo ka to, ni? Asa kamo? Mga kabataan namamasko. Labi ko baga, paro niya, nagpipinamati ato na bulsa, minamamasko. Asa kamo? Ya, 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 dito, lakat na kamo. Tapos, last kakanta it mga bata, "Ang babarat ninyo, thank you, tadlagan." Good evening. Kamo, Kuya Rindo, ngan Attorney Abit. It ngaran hito nga kalutod dilis nga giniirok la. Pinaksiw iton nga maaslom. Hi Marife han Santa Fe. Ano pakasabot nga maaslom, Marife? Kay Mari, kay nairok niya piya hin kuan. Di, Mari, kadunumdum ako hadton kuan pa, ton na, inin pa, masukot pa ngadto, madto na akon baga high school, ano. Kay may paradara man kami ito mga bulad ngadto, ha. May-ada kami didto harani hin balay. Nga, pakita niya hin kuan, ito nga dilis. Di aton parutpot nga kuan. Ito bata, ha, ginbubuhat ito niya, giniirok la. Mapurot ito, irokon. Tapos pag-irok niya, pagkatapos ito, kakaunon. Oo. Waray iton luto-luto, didi na ginluluto iya kili-kili. Lagi, Ginoo ko. O, pa yung pangiklop. Good evening, mga sir. Greet ko la it ak kasangkayan kan Bobby Garata, kan Kuya Nonoy Labay, kan Mario Harani, kan Kuya Ricky Gudyo, kan Junie Antuado, kan Kuya Domingo, kan Auntie Marie Catalia, kan Nancy Baliena, kan Ate Nora han La Paz, kan Kuya Danilo, kan Danilin, kan Marilyn Open, kan Jodela Calvar, kay Josephine ini. Good eve, Attorney Abet. Yes. Ano't maupay? Sige daw. May-ada nagselos ha akon didi ha amon. Kay uyab daw kuno, uyab ko kuno it iya bana. Okay. Tas may-ada ko daw surat. Ginhatag ko ngada ha iya bana. Waray kami it relasyon ha iya bana. Gumikan kay daan na hiya nagsisinilos. Iya gud igpro-prove nga kami ha iya bana nagpo-post it iya anak nga teacher ug mga maglain nga pakaraot ha akon. Tas ako, nananahimik la kay kun akon gagagaran, ako't maaluhan hin maupay kay papreho man mga bastos magtalairoy. Ano man it ak bubuhaton, attorney? Thanks. Kung ibabastos ka na ha Facebook, ano, ha Facebook, actually, pwede ka ito mag-file hin cyber libel. Man? Oo. Ikuan la. I-save la, copy-paste ito nga imo, ito nga mga kuan, ano, nga mga pakaraot ha imo Facebook. Gidaw, gidaw. Tapos iton kuan mismo, iton imo cellphone, or iton imo laptop, kun di na iton Facebook, ano, dad-a ngadto ha PNP Regional Anti-Crime, Anti-Cybercrime Division. Tapos? Wala na kita dinhi ha kuan dinhi ha region, ano. Oh, gidaw. Ngan didto, i-authenticate ito nira. Kay ma-authenticate ngani ito, amo ito iton magigin basihan nimo pag-file hin kaso hin anti-cyber libel. Karog sigon nimo, attorney, diri la iton baga harumapay pagpinam-post. Yes, to diri ito kinahanglan, before you post or before you share, think. Yun, oo. Kay it iba baga naa masangla. Oo, bahon na nira, baga okay la, marasa la. Amo na nga, it iba, ngalon kay diri man ako an nag-post, gin-share ko man la, pareho ito iton pastilan, iton mga baratonon. Bisan pa. Ginoo ko, pastilan. Good eve. Tikang ini ha Jugaban, Carigara, Leyte. Jugaban, ha? Kagab-i. Ada dida iton mga kuan, mga sundang. Yan. Dida. Panhimo. Amo iton factory it mga sundang. Oh. Ita kun usa nga na, kuan Karin, iton panhimo sundang dinhi ha Leyte, ano. Kunta, nakakakita ako didto iton mga show ha US, ay mga nasod, ano, paghihimo nira hin mga kuan, mga, bisan ha Japan, paghimo nira hin espada. It ginhimo nira, diri recycled kuan. Diri naton an mga kuan man, mga mulye. Mulye, mulye, oo. Ito, matapok na ito, Karin do. Bali ito, ano? Matapok na ito. Hira, nagtutuha hira paghimo hin kuan. Nagtutunaw gud hira? Nagtutunaw hira. Iton mga kuan, mga, ito nga black sand, ano? Ito. Ito, damot din hat. Oo. Ginkukuan gud nira ito, gintutunaw nira. Tas amo ito nira ginhihimo. May dapat ito mga ginahalo hira nga mga kuan. Iton iron ore mismo. Nakukuha nira, no? Amo ito gintutunaw. Mao man ito. Tapos, Makakuan ka iton lagsing iton kuan, iton espada nga original hiya nga kuan, nga steel. Oo. Natunog. Natunog gayod ito, Ka Rindo. Amo yan. Ngan, maupay ngani iton pagkaluto, ngan iton pagkasidlot. Ha? Mailom ito. Matarom-tarom gud. Oo, matarom-tarom ito. Magilang-gilang sa Ngan diri iton mauutod hin dali-dali. Kay kun iton sinisenter ni mga recycled, pananglitan, baga gamiton, bisan baga pagtiak, nauutod. Nauutod. Oo. Ada la ito iton kasidlot. Pareho iton, Ka Rindo, kun pag-intuturi ngani kun iton bata, pagkatapos turi, labi na kun palpag, mas iton nagtuturi. Hala! Idoy, isidlot ito. Makuri iton, kuan, attorney, iton nauutod. Kay kun baga may pagtawtawon, di ha bibilin didto. Diri iton paghaharas ba? Damo na ito nga kuan. Lagi na, didisgrasya, nauutod. Oo. Ayan. Good eve, mga kuya. Pirmi gud ak namamati ha iyo, kay naririsyuhan gud la ak ha iyo. Kay ano nga marisyo ngani kamo? Hi Missy inin Jaro. Ambot ha am kun ano nga. Balita, baka, amo gad la kami to balit, Missy. Gusto namon kamo nga magrisyo. Gusto namon kamo nga maglipay. Gusto namon kamo nga at least, kumbaga, bug-os nga magkulop inin, nagpiminuruso ito niya kahimo. At least iton gab-i man la, pakabati niyo amon, baga, ma-smile kamo. Ayun. Di ba? Oo. Maupay gab-i, attorney, an Kuya Rindo, parte ini han kinaaga nga tawag, untied, ano ito, ano ito? Diri nabura. Tama ito kay an akon labandera, ginreklamo, imbis 1 hour la paglaba niya, nahimo 2 hours iton, 3 hours an hadto, ini, di na ak ba mention na. Ito, ba, mahamot at nabura, yana, piki na maliman nila an bar, mahamot, bisan diri na nabutang hin, ano ito, daw ni mahamot, diri man ako nakadto pagreklamo. Paralyzed ako, salamat. Pero kinahanglan ni reklamo. Actually, ito usa nga strategy, Ka Rindo, iton mga nagkokompetensya, ano? Oo. Kompetensya hin mga, so, ito, mga sabon. Oo. Oh. Iton iba nahimo hin fake. Nahimo hin fake. Fake, ha? Like say iton kuan, iton powdered nga sabon. Oo. Madali man paghimo ito. Ay, oo. Oo. Magpapaprint la ito hiton kuan, hiton ano ini, hiton burutangan. Tapos ibubutang ito, ibabaligya nga sugad hini nga, ano ini, nga produkto, nga ngaran hiton produkto. Pero fake nga Fake, ano siya? Pagrubala ito hiton ngaran hiton nga produkto. Actually, i-report ito niyo ha kuan, DTI. DTI ito nagtatagad ito. Ayun. Tapos, di nga, i-report niyo liwat, surati niyo iton kuan, iton, may-ada man ito iton mga manufacturing company, nakalibutang man ito ha luyo, surati niyo, kay para hira mismo maghatag hin aksyon. Yun. Damo ito, Ka Rindo, nga mga nahihinabo. Noon, sa ato kilala nga kuan, nga soft drinks, di ba? Ginbubutangan hin mga kun ano, tapos Oo, tama, reklamo, oo. Di ba? Kuan ito, inin mga underhanded competition na strategies ito. Nadako adto nga issue. Oo. May pinamumutang kun ano la, nga mga elemento sa kun. Maupay pa gud an kasara, mas ito, oh, silyado nin maupay, oh, yan. Pero siyempre, kun ako it abogado iton kuan didto, masiring ako, diin mo ito palita. Iimbestigaran ko ikaw diin ito, ay ba, ikaw pa lugod sa iton doon iton. Bumalik pa im. Oo. It an pulutan niya na, hangit nga isda, inadobo. Agi daw kay marasa-rasahan. Hangit nga isda. Inadobo pa gud. Hangit nga isda. Ba daw pa kay di kami ito ginkakagat. No. Ba, ako nakakakagat ito kay utod it utod. Ngayon? Sige. Good evening, mga sir. Tuod gad adto, sir, kay ako la an damo an nagkarigo hin lasaw han karsada, bisan nakita nira nga may tawo, gintutuyo gud ano daw la. Tuod ito. Kun hira in sugaron, malilipay ba adto hira? Han San Miguel, Lukay ini, salamat. Oh, amo na ito ni naton kuan. Ito kamo nga mga namamati nga mga driver iton truck, baga pagkada gad man kamo hin kontinuasyon ito naton mga tawo nga dida ha kalsada. Kay ikaw mo ngani sugaron. Kaya ba? Ba daw, ba, ikaw manibo hin tawo, di ba? Mahagkot nga kagab-ihon ha iyo, mga kuya. May-ada gad la ak pakiana kan attorney. Sige daw. Regular employee ak ha agency, usa nga private Company, Okay. ma-resign ak tungod health issue. Asus, utod man ini. Amo it problema ini kay utod. Kun ma-resign ka, actually, waray ka makukuha mga benefits. Kung mag-resign ka, ha? Unless nga iton imo kuan is uncaused iton imo resignation, nasiring ka nga may kuan hiya iton due to health issues, ano? Inin covered iton ECC, Employees Compensation kuan, Commission. Kay the Department of Labor. Pwede ka ito umaro hin kuan, hin compensation. Yan. Good eve, kuya ngan attorney. Pwede gad ada manmasko kun usa la sugad ha akon nga nag-uusahan la. Ba man ansap, waray ako pakarawat. Hi Totoy Bato gad la ini, attorney. Makaluluoy adi nga kanding kay kun nauuranan, lisang hit tawag ha akon, "Totoy! Totoy!" An kanding ito nga irihawon kunta naton man, Totoy. Ay, la, anay, kay diri pa Pasko. Sige la, hulat-hulat la. Kaya, amo it iya baga siring didi. Ba, ano ini? Sorry pa. Ihawon ta na kuno adi han Domingo. Han Domingo. Amo it iya baga siring didi, attorney. Sige, kuan, Ricky. Ricky it maaram ito. Domingo, ha? Oo. Sige. Kay basti ba ito nimo na kandingga? Iton kandingga, kanding ba ito or ano? Awan ito. Di la takot baga kuan, iton kay, di ba, kuan man tiya, iton sulod man ito, iton kuan, iton Tinai. Tinai, iton kuan, iton hayop, amo iton baga ginhimo nga kanding kada. Aw, diri gud ito kinahanglan nga kanding. Amo na akon baga kuan, dapat pakiana kun kinahanglan nga kanding ito. Pero tak baga, ayo na, attorney, it kanding, labot iton papaitan, kilawin, ngan iton ginkuan nga kanding, tawag ini, nga marasa nga kaluto. Ito, kaldereta. Wala ko mas kasarsyado. Kaldereta balita, oh, marasa iton kuan. Basta, maupay iton ka kuan, kalimpyo. Oo, oo, oo. Kay usahay nabaho, di ba? Nabaho ito nira. Kuya, greet ko la hi Papa Reyes Orminita nga Barangay Lower Sugod, Carigara, nga ada liwat akon asawa. Amo la, kuya, hi Cherry Ann po ini, Barangay Naugisan han Carigara, Leyte. Okay, maupay nga gab-i ha iyo, Naugisan. Oy, maupay nga gab-i la han akon paralitan hin kanding. Oo, baga may-ada na, luto na. Hara nila dinhi aton. Luto na. Oo, luto na. Kay ano na, attorney, an problema niya, an iya sarakyan, kuan man, SUV. Okay. Pagpapalit niya, paralitan didto man ha kuan, didto ha, ano yun, damo it kanding ngani, didi ha 5th District. Kuan, Abuyog. Diri, 5th District, ha may, oh, diri, 4th District ngayon, sorry. Ha may San Isidro, Oo, didto ha may, nga lugar, oh, didto nga mga damo it kanding. Villaba. Villaba, yun, Villaba. Kay siyempre, an problema ko na rin do, pag-abot ko kuno nganhi, kay nag-uusa la kuno kami tam kanding kuno ha sakop. Baho. Duro kuno tak pinamamati, pinalit an pickup truck. Okay, ito, ayos na. Kay, paro-paro ito, attorney, istorya nga, an, ano ini, an driver ngan han kanding. Basta kay paggagawas han, ano ini, mga kanding, linop an driver. Pero nakausa liwat, kagawas an kanding liwat kay linop na tirambaho an driver. Gusto ko unta matawag iyo para masayuran gud an ini nga sabon, ano, diri na bura. In fact, may-adi pa ako salin, one, kuan ko, no. Diri kinahanglan naton, ano, didi discuss ini ha, kuan, ha radyo. Ayo. Kay kita actually, gusto naton magin fair kita hiton kuan. Diri tungod nga naugop kami hiton hini nga iyo ginrereklamo nga, kuan, nga ini sabon. Kundi ito naton la, makikita man naton nga pwede mahinabo nga an iyo napalit nga sabon, inin fake ito nga sabon nga ginhimo hin iba nga parahimo para madaot it ngaran niya. Salit, the best ito nga mag-iimbestigar or iyo kakadtuan iton Department of Trade. Yan. Attorney, tat oras, apiki na gud. Malapos na lat kita hini. Balita, ano. Oo, Ginoo, may dapat ko didi 40, kuya. Agi, kay amo gad di ba? Masing na lat ito nga. Damula ay pa didi. Oo. Mga ano iton, tatawag niya aton nga kuan? Buntogon man kamo. Diri ginbabasa niyo iton akon, ano. Sorry po talaga. Maiha niyo basahon iton akon mga message. Di kami nakakakos didi, ha? Oo, oo. Sunod na liwat, ha? Oo, sige la. Oo, basta pagme-message la, ito na ka. Oo, sige la. Mababasa ito gihapon namon. O, adi, oo. May-ada pa ngani. Damo pa di, pastilan. Oo. Pero sige, kay lapot-apotan at oras. Pasalamat na la kita, attorney. An aton mga frontliners, Ka Rindo. Permanente, permanente. An aton magkugi nga mga frontliners. Pagharani naman kuno magkaada hin solusyon. Ay, di na maya. Kuan la, inin, kapit lang. Sabi nga sa Tagalog, kapit lang tayo. Kapit lang. Kapit, bisig kamay. Kamo mga frontliners, please. Hikamo iton ginlalaoman hini naton katawhan yana, hini nga pandemic. Oh, ayaw kami niyo pagbuhii. Ayan. Damo nga salamat. Thank you, thank you, thank you. Ha ngaran la TV kan Marlo Moreto, iyo ginkausa. Attorney Abet Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy. Damo salamat, maupay nga gab-i aton ngatanan. Bullseye!